Улаан-Үдэ хотодо Буряад Уласай түрүүшэлэй хүдэлөөн гэһэн ниитын эмхиин «Түүхэ сахигшад» гэһэн түсэлдэ хабаадагшадай можо нютагай суглаан болобо. Хэмжээ ябуулга Ээлбэрзэгэй дэргэдэ үнгэрбэ. Буряад Республикын иимэ ехэ слётто хабаадажа, ехэ баяртай байнабди. Нютагайнгаа бүхы памятнигуудые дали доро абанхайбди. Суглаан нээлгын баяр ёһололоор эхилээ. Удаань хабаадагшад Ээлбэрзэгэй түүхын музей хаража, үйлэдбэриин байгуулагдаһан сагай, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай болон оршон үеын зүйлнүүдтэй, заводай түүхэтэй танилсаа. Мүнөөдэр энэ хэмжээ ябуулгада манай республикын аймагуудһаа бэрхэ хүбүүд, басагад суглараад байна. Эдэ хүүгэд нютагайнгаа, гүрэнэйнгөө түүхэ үзэнэ, һонирхоно, нютагайнгаа түүхын хүшөөнүүдые арилгана, һэргэнэ. Эндэ сугларжа, бэе бэетэй танилсана, дуу дуушалаараа хубаалдалсана. Суглаанда хабаадагшад заводай цехүүд соогуур экскурси хэжэ, үйлэдбэриин ажалтайнь, заводай дэргэдэхи хүшөөнүүдтэй танилсаба. Юрэнхыдөө залуушуул энэ үдэрөө ехэ аша үрэтэйгөөр үнгэргэбэ. Тус хэмжээ ябуулгада Зэдын аймагай түлөөлэгшэд шалгараа. Тиин эдэ залуушуул Бүхэроссиин «Түүхэ сахигшад» гэһэн түсэлэй түгэсхэлэй шатада Буряад Уласаа түлөөлхэ болобо. Александр Цыренов, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ.